Unammissut aallartittut malinnaaffigisagut tassaapput Norsaq HC Aasianninngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq. Norsaq HC-p arsartui tassaapput Rita Olsen, Mona Elisa Rafaelsen, Birgitta Danielsen, Kirstine Brandt, Irina Petrussen, Camilla Fleischer, Arnannguaq Egede, Anne Geisler Huch, Miranda Brynaa, Kuluk Petersen, Henriette Møller Hansen, Rosa Christiansen, kiisalu Juanita Fleischer. GSS-ip arsartui Line Christoffersen, Najaja Løberth, Andrea Andreasen Carlsen, Pilunnguaq Olsen, Paneeraq Larsen, Pilunnguaq Steenholdt Gaus, Christa Abelsen, Lykke Frank Hansen, Panu Grønvold, Nivi Berthelsen, Anne Marie G. Nielsen, Aviaja Heilmann, Julia Lynge Ezekiassen, kiisalu Arnannguaq Steenholdt. GSS-ip sungiusaasorivaa Johannes Groth ikiortigalugu Kim Ostermann Petersen, ikiortigalugit Ivana Meinke aamma Nukannguaq Platou. Taavalu Norsaq HC-p sungiusaasorivaa Mamauta Madsen ikiortigalugu John Møller. Tamarmik ataatsimik maanna isertitsereerput, GSS-imi Lykke Frank Hansen isertitsisuulluni. Massakkullu GSS-imi marloraartitsivoq Najaja Lyberth. Unamminermi uani Norsaq HC isertitseqqaartuupput. Tassani Henriette Møller Hansen isertitsivoq. Målmandi ilimasunngivissoq ungasiani misiligami piareersimanngitsoqartillugu iluatsippaa. Ilimagisariaqarparput Norsaq HC-p arsaq annaagaagagu GSS-ermiut sukkasuumik arsaq siumut ingerlanniapallattarumaaraat. Ilimanarpoq. Atererit uani unamminermi aqutsisuupput Malik Mikaelsen aamma Malik Frederiksen. Aamma Henriette Møller Hansen ungasiani misileeqqikkami iluatsippaa. 2-2. Norsaq HC-minngaanniit isertitsisuuvoq nummer 14, Henriette Møller Hansen. GSS maannakkut tunioraanniarnerminni arlaannik isumaqatigiissuteqaqqaariarlutik aallartitsinialerput. Najai takunngitsoorpaafferluni. Pilunnguaq tunissamaarpasereernermi inissaqartigaluni. GSS-ermi sungiusaasuat ippassaq unnukkut tikippoq Johannes Groth. Massakkut tassa sungiusaasuminnut aqunneqarlutik arsarput. Ullut siulliit Kim Ostermann Petersen holdimi aqutsisuutippaa. Naa. Suli Panu Grønvold isersimaqqinngilaq unamminermi siullermi, isikkamigut annernermi kingorna suli naatsorsukanneqqaarallarpaa, suli piariivissimannginnami. Aviaja Heilmannip pikkoriffinik takutippaa arsamik annaassinnarluni illuatungerpiaanut toqqarluavillugu tunniussilluni, taamaalilluni Arnannguaq Steenholdt uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa Aviaja ilisarnaataa aamma pikkoriffia. Ilini siumut arpapalluttut tunilluarsinnaasarami. Panu, pisuttut takivara tusiappasinngilaq, kisianni aamma immaqa finalernissaminut ilimanaareeramimmi uku aamma finalissallutik sipaarpoq. Aallartiaaraluaruni aamma ajoqutigiinnarsinnaagami. Ai, ai. Nå. Naamik, Assorarpallaarnikuummat kukkuffiata nalaaninngaanniit arsaq aallartinneqartussaammat. Aatsaat unammissat sukkasoorujussuugamik uku arriinnerumaarput aammami arnaagamik. Unammersuarnerit eqqarsaatigalugit tassa GSS finalimut annguttussaassaaq imatut tupinnartumik pisoqanngippat. Suli Nuuk aamma finalimut anngukkiartuaartutut isikkoqarpoq ullumi Nagdlunguamut ajugaareerlutik ippassarlu SAK-mut målimik ataatsimik ajugaareerlutik. Najaja Lyberth aappassaa isertitsilluni GSS sisamaraartippaa. Taamatut ingerlaannassaguni ikinngitsunik isertitsinissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Najai sukkaqigami. Isersimaqqaartartut unamminerup aallartinnerani tupinnanngitsumik GSS-imi isersimatinneqarput, taava ilimagissavarput målerpaalunnik GSS siuarsimaleriarpat isersimarpiarneq ajortut isertinneqallattaalerumaartut. Suu, qularnanngilaq. Muni Lisa Rafaelsen tigummineqarmat Norsaq HC frikastertinneqarluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Takunngitsoorami Arnannguup Najaja malikkaani. Najaja periarfissaqarsimasinnaasimassagalaarpoq. Takanna GSS-ermi periarfissarsiorujulerpoq, ilimanarpoq aamma systemimik ingerlatsissasut. GSS-ermi ilisarnaatigigamikku saassussineq tamangajaaviisa taamatut ammaaniarlutik systeminik ingerlatsisarneq. Soorlu aamma massakkut. Nivi Berthelsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat GSS sisamaraarpoq. Norsaq HC pingasoqaaqqasoq. Unamminerit taamatut ingerlaannassappata ilimanarpoq sapaatiuppat bronzennanniunnermi Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq tassani unammisuujumaartut, sulili Kaassassummiut angumerisinnaavaat bronzennanniunnissamut anngunnissartik. SAK tupaallatsitserujussuarluni GSS-imi ajugaariataanngikkuni finalernissamut periarfissaqarnavianngilaq. Nuummut ajorsartoornikuugami. Najaja Lyberth. Inissillualaavissorpaa. Aqagu tassa arnani GSS aamma SAK imminnut naapitsissaassapput. Taava aamma Kaassassuk Nagdlunguarlu. Aamma taakku naligeeriaannaapput unamminerat Kaassassukkup Nagdlungualu. Tassa angutit pissartanngorniunnerat eqqarsaatigalugu pissanganartorujussuarmik inissikkiartorput Norsaq HC-p Nuummut ajugaanerata kingorna. Tassa Norsaq aqagu Nagdlunguamut unammisissaavoq. Ajugaasinnaasuuguni tassani unamminermi finalernissani qulakkiippajaarsinnaavaa. Unamminissat tulliuttut. Norsaq HC aqagu Nagdlunguamut unammissaaq. Taavalu tallimanngorpat GSS-imut unammissalluni. Aammalu N-85 tassani ajugaanissaat ilimanarluarpoq. Taavalu arfininngorpat Norsaq HC freertissaassooq. Suu, tassa unamminerit pingasut kingulerupput Norsaq HC-mut. Tassa Norsaq HC Nagdlunguarlu aqagu nalunaaqutaq pingasut qeqqaninngaanniit unammissapput. Taanna unammineq aamma pissanganartorujussuuriaannaavoq. Ilumut. Taava aamma. Qaqugu. Tallimanngorpat taava unammeqqissapput nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit taavalu unnukkut qulingiluat qeqqa GSS unammiumaarlugu. Taavalu unammineq ukiut kingulliit arlalissuit pissanganeqartuaannartoq. Angutit unammineranni Nagdlunguup aamma Nuup unamminerat pisoqarfiulaartuaannartoq. Sakkortujuaannaavissoq aamma. Arfininngorpat unnukkut pissaaq. Aap. Tamatigut pinngitsoornani arlaat aappaluttuligaasarput taakku holdit marluk naapikkaangatta. Tassa Nagdlunguakkut Nuullu angutini. GSS-ip uani unamminermi siuaqqanini annertusitikkiartuaarusaarpaa Lykke Frank Hansen. Isertitsivoq. GSS taamaalilluni qulingiluarpoq. Norsaq HC marloraaqqasoq. Arnannguaq Egede Norsaq HC-mi maannakkut isertinneqarsimavoq. Inuusuttuaraangallarami Arnannguaq GSS-imi unammeqataasarnikuuvoq. Meeraallinilimi. Andrea Andreasen Carlsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Najaaja anisinneqarsimavoq. Pingaseraapallummat naammagigallarpaa immaqa. Aap. Lykke Frank Hansen. Suatungerpianinngaanniit Julia Lynge Ezekiassen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassani aamma Arnannguarliaas. Andrea Andreasen Carlsenip qanoq ilaminnik aamma takunnillaqqittiginera takutinneqarpoq. Norsaq HC frikastertinneqarpoq. Tassa sukkassuseq nammineq aqussinnaasartik atorniarsaralugu Norsaq HC uani unamminermi ingerlapput. Ai, ala. Tassami GSS-imut Norsaq malinnaaniassagaanni GSS sukkassisaanut, asuli imminut aaginnarsinnaagami arsakataqattaarlugit annaasaqattaarsinnaagamik taamaakkami pitsaaneruvoq imminut sukkassisoq atorlugu ingerlarusaarnissaa. Arnannguaq Egede ajunngivissumik isertitseraluarpoq, kisianni Aviaja Heilmannip assersualaavissorpaa. Norsaq HC. Arnannguaq tunisillualaavikkaluarpoq, Arnannguaq Egedep pikkoriffiami aamma taanna takunnilluartarneq meeraallunilu. Playmakerillaqqittorujussuusarput aamma, Skudfintigikkami. Måleriartuusaariarluni imaluunniit arlaannik periartuusaariarluni. Arsaq ilaminut tunniuteriataarsinnaasarami ilaanni periarfissallugu. Julia. Lynge Ezekiassen isertitseriaraluarpoq iluatsinngisaminik. Minutsit 15 siulliit ingerlareerput. GSS tulleriinnarnik isaatitsilaaraluarluni akullaamileraluartut isertitseqqipput, Arnannguaq Steenholdt isertitsisoralugu. Tassa ukiut arlalissuanngorpaat GSS-ip arnat unammersuarneranni paarlatsissamaateqarluarlutik. Andre Andreasen Carlsen arsaq inissilluavillugu isertitami aappaa isertippaa GSS 13-eraartillugu. Tassa GSS-ermi taartissamaataai iseraluaraangata arsarnerat imatut appallappallaarneq ajorpoq. Arsarneq pitsaassusaa appaallappiarneq ajorpoq. Iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa Norsaq HC-minngaanneersup Camilla Fleischerip. Maannalu GSS-ip målianut Line Christoffersen isertinneqarsimavoq. Line aamma målimiilluaraangami arsarpaaluit tigisarpaa. Andre Andreasen Carlsen. Arnannguaq Steenholdt titarnerup killinganiit tunillualaavippaa. Avunga isuanut aallartuusaariarluni. Arnannguaq Egede tulleriinnarnik marloriarluni illoqarpallaareersoq. Nammineq. Strafferlutillu isertitseriartussaassapput. Kisimiilluinnaqqissaarluni uffa. Maanna straffertissallugu isertippaat Kiistaaraq Abelsen unamminerni siuliini isersimasanngereersoq. Takanna nuannaartorujussuuvoq Kiistaaraq Abelsen. 15-17. Minutsit 18 ingerlareersullu målit isertinneqartut 17. Målerpaaluit uani unamminermi isertinneqassamaarpasinnguatsiarput. Aap. Uku unammisut piareerpata ullumikkut unammisussanik tullinnguuttut tassaapput N85 Narsaminngaanneersoq aamma GSS. Ullumi Narsarmi ajorsassamaarpaluttorujussuarpalullutik oqaluttusaavakka. Liinap arsaq iserteriarneqartoq ajornartorsiutiginagit assaq. Lykke Frank Hansen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamalu GSS 16-eraartillugu. Minutsit 19 ingerlareerneranni. Arnat unammersuartarnerat eqqarsaatigalugu ukiut tulliuttut pissanganassaaq Nuummiut inuusuttuaqqat pikkorissut timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut U14-inik pissartaasut aammalu inuusuttuaqqanik U16-ini aamma unammilluaqattaaqisut Ukiut tulliuttut inersimasunut akuliukkiartornerat qanoq iluatsitsigiumaarnersoq. Tassa qularnanngitsumik ineriartorneq taamatut ingerlaannassappat GSS-ikkut immaqa inageriartorneqarsinnaassapput. GSS-iminngaanniit Paneeraq Larsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa GSS-ip iluatsissimasaa timersoqatigiiffiup Nuup soorluuna aamma iluatsikkiartuleraa, tassa inersimasuni aqutsisuusussat meeraanerininngaanniit paaqqutarilluarlugit tigusarnermi nakkutigilluarlugit pigamikkit arnani inuusuttuaqqani maani pikkorilluartunik unammisartuuteqarput. Ukiut marluk pingasut qaangiuppata qularnanngilaq taakku arlaat inersimasuni unammeqataasalerumaarput. Paneeraq tikinneqannginnin atorluarlugu isertitseriaraluarpoq. Inissilluannginnami arsaq målmand eqqiinnarlugu. Arnannguaq Steenholdt stregimiittoq. Unamminerni allani illersuinerinnermi isersimasaraluarpoq, massakkut saassussinermi aamma akuutinneqarpoq. Paneeraq Larsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaalilluni GSS 18-erarpoq. Norsaq HC suli marloraaginnaqqasoq. Isertitat pingatsigalluinnaqqissaarpaat. Qanormaa Kuluk Petersen ila. Unammineq siullermi annerluni aninikuugami. Massakkut ilaaqqilerpoq. Qujanartumik ajornerisimanngilaq. GSS-ermiut qanoq iliorniarnerpat uani saassussinermi. Isersimaqqaartartuni Arnannguaq Steenholdt kisiartaalerpoq maannakkut GSS-ermiuni. Sinneri paarlatsissimaataakkajunnerusut maannakkut isersimapput. Pilunnguaq Kaarus. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Pilunnguaq nalinginnaasumik isuani arsartuut inissisimasarpoq. Massakkullu aamma toqqaannaq inissisimatinneqarluni. Norsaq HC-minngaanniit Irina Petrussen isertitsivoq. Taamaalilluni Norsaq HC pingasoraarpoq. Tupinnanngilaq allannguisoqangaatsiarsinnaanngimmat team timeoutilluunniit uani unamminermi suli atorneqanngillat. Team timeoutissagaanni qasuersaarnerinnarmik atugassaassagunarpoq. Julia Lynge Ezekiassen aappassaanik isertitsilluni GSS 20-raartippaa. Suli minutsit arfinillit amigaataapput. Aamma uani unamminermi dommeriusut malikkut ulapitsitaarujussuanngillat. Norsaq HC-minngaanniit Juanita Fleischer. Norsaq HC sisamaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 23, Juanita Fleischer, isertitaasiupput. Norsaq HC taamaalilluni sisamaraarpoq. Tikinneqanngivikkami Pilunnguaq Steenholdt Kaarus uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Ilunnguaq silataaniilluni alianaarpoq. Inuusuttuaraalluni meeraalluni silataaniittarnikuusorivaa. Eqqaamanerlunngikkukkit. Norsaq HC maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Arsaq tigunngitsooqqalaarpaa Norsaq HC-p silarnera killinganiittuata. Rosa Christiansenip. Minutsit sisamat sekundillu 25 amigaataapput muminnissamut. Ei, allorarpallaarpoq. Oqalasuukasiugaluarpoq Norsaq HC-minngaanneersut Irina Petrussinertaat. Suu. Ai, allorissaarpallaarpoq Kuluk Petersen. Ilunnguaq Olsen, GSS 21-raarsillugu isertitsivoq. GSS taamatut ingerlarujuuginnassaguni qasseraassaqinerpoq. GSS 22-raartillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Ilunnguaq Olsen, isertitami aappassaaq. Lina inissisimalluarami Kuluk Petersenip isertitseriarnera. Ajornartorsiutigineruleraalu. Aamma illuatungaani Julia Lyng Ezekiassen isertitseriaraluarpoq. Periarfissagissaangaatsiarluni kisianni Aasiammiut målmandiat inissisimalluarami Miranda Bryno arsaq asserpaa. Minutsit marluk sekundillu 30-ajunnaartut muminnissamut kisernerupput. Norsaq HC-p meeqqani inuusuttuaqqaniillu aallartittumik sungiusaaneq aallartillugu killiffik ajunngivissoq angutit inersimasut unamminerat eqqarsaatigalugu maanna angummassuk arnat inuusuttuaqqat meeqqallu eqqarsaatigalugit qanoq piumaarnersut pissanganassuarmik takussallugu uku arnat inersimasut peqataanerisa kingorna kajumissaarneqalissappat assammik arsarnerup Aasianni aamma soqutigineqarnerulernissaa. Qanga maanna norsiornaajugunarpoq U14-iinngikkunik U16-ivissaq aamma peqataanikuusoq eqqaamavakka. Ataasiakkaat pikkoringaatsiartut aamma ilaapput. Nummer 14, Arne Stenholm, isertitamik tallimassaat. Norsaq HC maannakkut minutsi ataasiunnaartoq muminnissamut arsamik ingerlatsivoq. Unamminermi allanngortitsingaatsiartoqarsinnaanngimmat imatut oqallisigisassaqarpallaanngillat. Norsaq HC-mut sapinngisamik minutsit 30 kingulliit pitsaasumik naammassiniarnissaat apeqqutaaginnarumaarpoq GSS-ip systemit Junioraateriaatsit ukiup ingerlanerani sungiusartarsimasani misilaarnerussagai mumereernermi ilimanarpoq. Taavalu aamma uku isersimaqqaartanngitsut arsartilluarujoornissaat. Sekundit tallimat måleriartariaqalissapput. Aammalu måleriarput. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerneranni GSS 25-aaqqalluni siuaqqavoq, Norsaq HC sisamaraartoq. Mumillinnermi minutsit 10 15-it missaliorlugit oqaloqatigiissapput.